kami paparin do pung nami si Raja niya baton nang magbuat tuan ni godang mahami. Dulu nami di bagas sa tikyon. Hata ni na batu madokot tangan do botohon ujungnya jari-jari. Jari-jari 10 masih gajang-gajangi. Disok kami nang manot terpaparin do pung nami si Raja niya baton. Pelotong arupan do pakurangi da kapangyaw lami. Jumolo hamya kamang marsat tabi. Abang parmusik nami. Asa buat kami jodoh godang nami. Si ajuri na mula-mula si ajur mula topa. Mula ni jol magabe, mula ni jol mahasaya. Bahan madi hami amang godang mula-mula. Mga ibada amang godang mula-mula. Baik peneng marso pamahamin na sa suto bolon. Tua mata raja inata sori pada bay maamang godang soba di hami. Ibadah manggodang soba asal lihat panggabi lihat parorasa tupahan mata di mata di hami namar ruang tubuh namar hula-hula mar peru baik di hami amang adoraso godang dia ate di hitana sa hasutan apalagi hitan mar ruang tubuh mga di maitan no tulu hali habisi bagi maborut tate hamak kaburu nabi saluna sehali mga di aman nok kamanung say hami hula-hula mo tulu hali mga di amamu sehalian nong ate baru mula musi tudulan nabi tu tempat nabi oke. Oke, badi hama amang kodang dia alang-alang dairi bae nama. Ya, apa Isa? Halo, tulu hari.
Jadi soni makan na borot kay to lae ang borot ate. Anong huli akain pitik kiti hamo boleh neng maribasa mo ate. Karanya parboron nami. Gani. Sonari hay man parjulo hula hula ate. Gani. Jadi sonari neng marmeme na mahita tu anak parmeta. Anak parmen nami tu julo majo hamo ate. Asaro hami na marongat tubu. Pasaton meme nami meme nauli. Julo mamo. Ya. Jadi saya nang ipasato inang memem ba tor isaping ni anak ko ma inang anong. Okay? Ba, mabuat dope. Petejo. Anak taruh Susan no. Abi madopet ta. Didok na matwa dopak marmeme amanak dopak nang marmeme boru. Asa meme nauli meme nading ganon. Gabi keluar kita berbahagia na sida. Amang parmus nami. Aso pasantami jo meme nami tuan nami dok paremen nami. Bain namang musik nahu partus.
teh. Maulate manang dihita sa luna. Dihamuna sa luna raja ni hula-hula nami. Gabi amang baru gabi. Ison, rohami mandapatok kamutu ado pamuna. Ima marhite, di naong tawering takas, di paramakku doho na tulang na poso. Dinarap kita nak kini nga tubagas doroi laho mga lapaso-paso pardong taripeon na sida siya tuwata marite na poso na. Marhitei kerajaan hula-hula akay nang baukup. Di haroro namin dang nabukan nabuhi kami pangasahon muna. Alas alas ni rohami. Alas isada tahilo hita. Sisada ulaw kita. Marhition sisada tangyang mahita mananyakon nyo para makodok na tulang na poson. Ang giat tujuan ni Arion, gabi rumah tangga na bahagia, rumah tangga na marpangoloyo tunatoras, tarlububi matu adupan ni debata. Matutu amang baru. Marhityo nakatulang nakalekku. Dinaneng roha mi manda potok kamuna. Adong dohatan ni namatua na madok. Dang tudain na pulong ng peso sako jadi balia. Dang tudak poda nium roboru manda potok hula-hula ng pesibenon na susadia. Matutu amang baru. Ngolope holon tulakon, do na tulakon na boy. Kuda putok kami. Raja nami dang tus nami dak kulit. Las marhamu na masako karor nami. So ni majol hata sa kami raja niya ka. Gabe di hamu raja ni para pagkaliangon. Di manda foto raja ni hula-hula namo. Pabor hata memang do uning-uning ang metela guria bedam. Para apa? Unang lari.
bay parboron namion. Bay namang musik na partusi. Ya. Yang tapahisa masal, tapahisa.
nami san hami hula mate napasato sabe di hamu na parpuron nami anggiat matang yang kami tamatan di bata sabe nauli sabe pasumay di hamu na sudi parkin lawan nami so ni masuara sekan hula buak kamang baru na baru adong dope acara muna na manortor mga nang margoyang dot tulang na po sa munaon Tarsong ni nama mameriktik kita kerajaan Hula-Hula. ito si Tio na naman Basta tulang mak. dosorhot tamang baru Panggil tulang mak. kami ma Halo. jadi dia muna permusik nami na ujungan nami matortor nami na marhula-hula na marboro papardo po nami tirajani abaton na sangap na moray idok na matua dibalik doon na pangalapan mo latio di parapat do anggo panatapan majonok ko ni tigaras baik di hami amang kodak si tio pado mutu hasahatan asarak madok kami tuluhali hata horas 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 jadi unang aktor meret tamat ya apalagi boru nami kan asa tatomu haroroni hula-hulata adong mahamu nama nomu adong naparedi palaste isan majalo parubie pirsan rajani hula-hulata diamu boru nami dah marga malau soni tolang nai manurung rapdo robong asaluna alanong radi hami akaraja nami dinalau majalo haroroni hula-hulai Huliak kami partikenon panggurato mula hula nai malau. Gabi. Dihita hula-hula na yabangan. Alang ko to Jojo ni Pagkaligota. Asa tapat Boru ng nami, Tanson. boru nami pare Oh, damu mahita. ya bisa tempat ni parwepir. Songsongon ni nga tubo namin Baru anong boru dito nami, sa diba? papasok mahita. Songsongon ng tulang nami, bona tulang nami. Bona ni rin nami. Salut na matay hula-hula nami, masok mahita katulang. Songsongon ni manang doon sa hutan nami. Nahuwag kami sa kuta. Hita Asa hasuhuton. papasok mahita. Ala nang hula-hula tan. Kopong nami, Hula-hula. hula-hula nami dia kena martin doon. Ito Raja pusa. nami, sa limasong mahita, songoni mau papotok kami tuhan muna di raja ni hula-hula nami saluna. So songoni manang dong asauta nami, asara mahita akamang dong asauta. Songoni mau kora-kora nami sian, bona hasuton. Ano nama hula-hula nami na diabangan malaura do tulang nami do rombongan. Asa hutong-hutong mo hami haroroni rajai. Bay namang musik panomon-nomon nai. Ya. Putar, buang mau hula-hula tay. Oras mani rajai hula-hula nai malau. Oras.
Mahita. Pakai sermoso na ba? Oh, lo. Eh? Dove sino nih? Roy Tatuson, berkabar Tyson. Nomor baris, nomor baris.
Ya. Jalamu, jalamu. Ya, batu jauh. Ya, tersimpan, jauh simpan.
mahita bang. Asa tatul bersih, tamar bersih dari ka. Lumobi masuk ke bolon. Las songoni madi hamuna di raja hula-hula nami. Dia katulang nami nang kakopung nami. Raja nami di siamun nami mahamu. Songoni mabandohan nami nungen. Tuhamu na hula-hula nami saruna. Sila boleh mahami. Pasuhuton bolong marga galing di taluboy mapapan yo putas Pajulu masori Rabdo ino. baru nami. Ido. Ala neng Roma hita lawan Pajulu. na poton hula-hula ta marga balau rabdo robongan. Pajulu ka. Ala ni somba hita radiate barbaris mahita nay jolo may jolo nay puri may puri. Amang parmusik nami. Asa huda potok kami jo hula-hula nami marga malau rabdo robongan nang marsoba hami tuna sida. Bay namang musik naho partusi. Ya. Tara potong mahula-hula ta.
Tahat kami Tuhan muna. Dari dedoy di las ni roha muna. Di na mga dupok kami. Di haroro muna. Di namar sobba tujolo nami. Nung nga masay las roha nami akamang boru di haroro muna. Di baik kamuna do. Marbunga-bunga ng tangan nami. Di do na tua-tua. Di hutur dakka-dakkain na. Mangihu akay ibing-ibing. Roha mo atong marsobba tujolo nami margamalaw. Lasuhut di baik kamu mardong akkebeng. Marhiteho ni amak kamang boru. Mauli ate marihamu. Agyam ma. Di paso-paso mata di batari hamuna. Gabi matong nani ula muna. Sinurma pinahapanom muna tuak karin mangoti. Asal tong boy hamuna. Dia kana loba zagarho dia kahula-hula muna. Asaronon nami mamang boru. Pagod daw nomor halto. Dulu dunggo nomor rubian. Horas mahami nama calo di haroro muna mang boru. Marliba gadda marihamuna. Dalan niya kapangomoan. Sinubuti masak kami mang boru. Mardongan mauliate. Jadi songoni mamang boru. Karena nong rodo hamu. Tujulo nami marsobah. Naing roma hami. Dinalaho marmeme boru nami do di hela nami. Alaya kamang boru. Molo petung. Di hela nami do boru nami na bunot tumeme hami. Uli jalago marohamuna. Songoni mapandohan nami mang boru. Matu itu gabe-gabe Atong aja kami, gabe. maju maselangka di hela nami do di boru nami. Pajol hamu, Pak. Las mangihum ma na boru nami. Oke, jol mainang. Oh lo. Parmusi nami. Asabor hat nami. Dinalaho marmeme hela nami do di boru nami. Anggiat meme nauli meme madadenggan. Di hela nami do di boru nami. Asa mangudur honana ko mangudur boru. Hela nami do boru nami on. Baik godang marmeme.
didian dinong sikop dihami dinamamuk kaulaon dihami namar hula-hula boru dorok amang boru nami marga sigalinggi asa tinahun na tio binato panuhatan baimat tong si tio-tio dihami las padumuma tu hasahatan. Horas, horas, horas. Gutasoy, tulang mangut nami si Tanggang. Tulang nami si Regar. Bona tulang si Hite. Bona Nyari si Laban. Hula-hula na Poso. Si Torus. Hula-hula Parsiat. Bajar Nahor. Si Regar. Si Dari. Pajaitan. Alanong radi hami. Pergelengomu akka tulang. Akka hula-hula nami. Roma hamu. Banda botok kami. Nungar radi hami. Pergelengomu na. Boru nami. Kami haroroni tulang nami. Roma hamu tulang nami. Gutasoy, si Tangga, si Regar, si Hite, si Laban, si Torus, Bajar Nahor, si Regar, si Dari, Pajaitan, Roma hamu karaja nami. tangan marsob bahami 10 jari pas 10 sada si bajuzu pada foto tulang nami dok si batuan nami saluna lasma rohani tulangi
Adang nan maulog kulit manang tuwi sa mga karaja nami, baron po kamu tulang nami. Asa na po song yun ito madrokon. Boltong taksuda inapulong ati pasusako jadi palia. Taksuda pasaton si matua do tulang ala di pabena na sa dia. Tung so dia peno paben nami, soba nami madapoto tulang nami si matua nami las barohani tulang do na tulang nami. Maula, So di ba dihita tamang te maula. hasuton. Asaro hita madapoto tulang tas si matua ta. Rade mahita reson amang permusi nami. Asa dapat kami jo tulang nami si matua nami soba kami bain amang musik na hopartusi. Siuk tulang tay siuk siuk. Ramai nak boleh sano ni nak. So ni madihamu tulang namin si metuan namin sa luna. Oh, madaputok kami hula-hula muna sa luhuna. Gabi tulang. Di gora-gora muna kinungaridik kami jong tungdison. Mulai sa si Jalo di timarakup sa tuburan ni hari muna. Tuk takas dohami di sopa-sopahamu. Tutong taruli hami. Hula-hula muna sa luhuna. Sa hatu na marabunga-bunga tangan nami. Di patuduh hamulo siap perbuin ni nani hula munai di dalam ni sopa muna. Jadi akamang baru nung atong las gok rohani badan gok rohani to dinami bajak kau ni. Jadi dohonon nami mak dihamuna kamang baru nami tu akarina mangihut asa totong tiur-tiur kapasaria dihamu gabeda ni ulamuna sinur na pinahamuna tu oras na hamu sulawuna tu akka ari na mangihut tu pahon di tuhata ima padohan nami jala ima tangyang nami tutuhata jakora muna may tuak kari na mangiut. So nima, doon nami madog habalateo tuha muna akasirajan yang baru nami. Buti ma. Gabi tulang. Gabi. Jadi so nima, dihita jurusak hula-hula. Diulaut ta sa darion, marhite, dilainiba na marhasohotan. Totok si sa siroha ruhita. Jadi kami patul nami do siroha nami. Di parsohoton nilay nami do iboto nami on. Di bagasa sedarion. Jadi song nema diho lae do to ito. Totok panggabi parhorasan ni jalom mumay siat tuhata. Jadi asa tu takasu pasatami. Memenauli memenadengan. Siya kami jurusan hula-hula sa luhuna siya toru satu ginjak. Pajolo laikuma do ibotoku. Suaksoni do Ya. naborku. Majuma ho salaka. Ya, jujolo. Jujolo. Asa upasatami kami menauli memenadengan. Gabi tulang gabi. Song ni mate ka hangdoli tapangino magondang maramemeon nunga jadi amang para musik asa upasatami di dalam ni holong irohan nami pabuas siya adalah sirohami dia ka ulaon ni pamurun nami di bagasatikyon baik madisi hasasa ni meme nami baik godang lihat saha tu godang meme sa puwarnahom may si amang namalo nami. Gabi.
Oh, didok na tua-tua, tinahumul tiyo takas binatu panguhatan. Baik dihabis si tiyo-tiyo, pada munamang tuha sahatan di banda. Oras! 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 Toleh urut yang mak. Hula-hula malau. Diari na uli na rin ganon, di parnakok ni matanyari. Ima, di haroro nami, padapotok kamuna, hula-hula nami, Raja Malau. Tusongon ibiyak ka raja nami, nabudalan nami. Nalaho pasang apok kamuna, raja ni hula-hula nami. Daka pala tuh semenang ni huluk ni roha nami. Tungod do benabutar matupahami, marudupok kamuna, raja ni hula-hula nami. Jalo hamumang, masa doon nami masongon do di dua-dua. Asa titik sikop pa magulang-gulang pangarahong na. Tungoti susah dia pinabutar patupahami marupok kamu na sa raja ni hula-hula nami. Asima rohani Tuhan sa gudang ma dihita pinasuna. Songon ima, songon hatana. Tatalang ma, udah tak. Rohami madapotok kamu. Ima pasat tami sungod deke nagajang. Deke tiyo. Ang iya matutu tutiyo na mapargalam muna tujulan niya rayon. Asa gajang matong bertagabi. Gajang bertahoras tupaw niya mataribata. Tuha muna sa luot namang borong namin. Asa daw na masawon hatan na tuwa-tuwa. Si titi masigop pa golang-golang matong pangarahuna. Tusong oni pwede ka nabuwa sa tami tuha muna namang borong namin. Amat taribata matong namang gohi pasu-pasuna. Matutu. Tasalang matasalang. Ro tulang mo manurong, mabuhat deke namok-mok, deke saur, asa saur hamu, saur dot, tudolok, utoruan, saudurak kamu, masari, tapotak kamu diak kapabakanaloma, asa songon jala las marohamu mangaton, dalam mok manang dagingmu, ang diadap pinitanyo pasay, pirpoki at tong baul-baul pasalongan, pirto di mo tol dapok mo makapanamotan. Matutu. Rodo hapi tulangmu. Pasahaton. Bona tulang putar-putar. Deke Tahunan. sahat deke tiyo. Bona tulang. Ima padudu olah sirwani. Di persohodomon. Molo tuksong ni petu Bona nipis. tulang putar-putar. Anggota miyang ngami. Totok tuha pala. Tuhuta. Pasu-pasu ni Tuhan Omba pa. tahu Dalam matuhuta. muna to karina mangihot. Di dalam Nah, ni tua-tua pagkabia parhorasan diho. Asa doon ma. So nilong ina tua-tua. Si tinisiko pa. Golang-golang pangarahuna. Otik susah dia. Kupasahat tami. Imay dahala sa dekasahat dikitiyo. Nalao pangatonomo. Ibodoku do tolay. Asima rohani Tuhan. Tua karina mangihot. Totong. Di pasahat ma. Pasu-pasu na tuho. Di dalam ni panggabi parhorasan ni. Asa pamura tu daging. Saudara tubuhi. Si paloma ibulu di hose patoras so di holi. Horas sami katulangmu. Dohona tulangmu na pasahaton. Tuhi pasna. Tumok mau na. Laiku do ibotokku. Namar sau di hosa. Song nima. Dohonon nami. Tu laiku do ibotokku. Butima. Tingkat tabay mangika Tolong. Jarak kau mak. Basa matubo na nangyari namin si Tijak. Jadi, tong menyingkat waktu ala kebetulan huk dobe merdada. Tazaro rek kesan aka hula-hula ta hula-hula bergamalau. Asa rak merdua hok kita. Parjolo tu dong atu nami mak. Hita namar hamarangi sigalingging. Bamba jolo. Pasaham perlukan. Apa itu jalo? Om matu tulang namin si Bolon. Tulang pambabar namin si Bolon. Dek, baru torsot. Hula na Nahampun majay si dua. Hoping. Hula-hula na majay si Hoping. Nahampun tua. Jalo mo tulang. Dito. Nga nahampun tua. Adong nahampun. Dang adong. Tu boru tubu. Opuan to silaban. Tu boru tubu. Opuan to silaban. Om mapingga panganap tu Opu Daniel. Opuan to. Opu Daniel Pajo. Opuan to silaban. Opu Letare.
pasar na ba? Goreng jala. Songoni ma di hamunan na baju di hutan kami. Di son di kapagori sepangan nona saja rihamu kami. Tuturi hamu kami. Songoni ma pangidon kami tu hamuna na tua-tua di hutan kami. Pasa ama jamu seputar mubar. Hula-hula nak macai. Pasa ama si hula-hula anak macai sini agak. Kasesra. Hah? Sini agak. Hula-hula nak macai sini agak. Pasal macam saya tu hula-hula nak macai si hopping. Pasal macam saya foto hosai ratu Bariban. Bariban ina muli. Kali dua kamu cuma saya foto ni. Kali dua. Potong dua nih, potong dua. Ya. Oh. Pasaha masuk foto tukar tak kesi yake. Pasaha masuk musik tukar oro. Nagbaruna. Sana ba da sana calo mamu nagbarunay.
O pumasit o pukatan do pumanguloy. Pasal mau sila na itu para mga guru-guru. Paribat ina. Pagkal boleh dia macam ni. Boleh dia macam ni. Ya, ada. Sana iba, buat tahu saya, iba nanti siang nanti. Rojo setok ke nama Nomi, bagi John, Amanomi. Si Baturi Bernami si Polo. Ha? Pasaha ma daw mo sa ito si Baturi Bernami si Laban. Si Baturi Bernami si Laban. Kamas lagi si Polo ni kasaha? Pasaha mau sa ito si Laban. Pasaha mau sa ito si Baturi Bernami si Polo mo sa. Si Polo. Kamas na kinaliyat yung mga nabasahan. Pasama dyan mo sa tibungan ina. Church. Maneng ama. Pasama dyan mo sa ilé. Pasahat. Oke, asahan. Nang majo pagkulhan mo. Buti. Buti lagi ingat. Pasahat jo. Ombatu perhubas ama ina naboso. Perhubas ama ina naboso. Aja lo habu perhubas nami. Perhubas ama ina naboso. Perhubas ama ka. Jojo, pokok kamu jo kasudon. Asal anda tutulak ihilap tak. Paramus manjan, waktu. Bujo lena jole, ya, takut-takutnya. Tuh kak, bukan di sana. Pokok jo pokok. Pokok di pasang ini. Udah pakai lagi kulai. Oke. Bu kasi ako na dyan, Sandai po dyan niya. Oma, tunatutuwa namin natutulitan na udapot namin dito. Tunatutuwa na udapot namin dito. Gatuwa-tuwa na udapot namin dito. Dua-dua na udah bertabi di utau. Omba tu bagulang yun na namin na masuk-masuk. Sera kau, sera. Tu bagulang yun na masuk-masuk. Jaga mo naman. Kalian
Asa maga-musa itu pemerintah setempat na udah kami di hutan. Pemerintah setempat na udah kami di hutan. Pemerintah setempat na udah kami di hutan. Jangan bete. Kita bikin sana jauh pasca perbatasan tanahnya kota sebagai jorong. Jadi so, siapa atau dilihat tay. Jadi soal dia penom si tanah itu hawana, las maru hamun, kenang alani, kurangnya dia hamu, otis itu kamu. Soalnya juga sangat takut tuh kamu jadi kamu nak naik. Si Tongon, kamu aja udah ngobar tuh sih. Tulay na kami, awan ni Malini na sa pertemuan. Awan ni Malini. Awan ni Malini siguro. Dua malore. Sebulan hidup pada hidupku. Amalore. Oleh puasa dari lain. Sekarang hidupku bukan diriku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau berikan, asalkan Tuhan bersama, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Sama ni mga paro, mga paro sekali. Seorang akan berbagi maju akan sudah berat bang. Pakai link kau kita ini, pakai link. Jadi di sana ni so Malaysia masuk hok mati jual. Jadi saya tumi Malay di militer termuna. Iba atas kami semanen boleh ada. Jening mengulang maju kami sebelah dulu. Mereka.
ada situl nami berkang man operasi. Basuh-basuh kami oh Tuhan, sayu sehat kami, saya lehot kami Tuhan, lehot tua bobomi, di potibio, pai maaf Tuhan, aboran milas piroha, tuna wasaki, tuna damoni, gabe pangapuli. Basuh-basuh kami oh Tuhan, sayu sehat kami, saya lehot kami Tuhan, lehot tua bobomi. Langsung ini Pak. Raja Raposo KBP Jawa doa berlaku untuk di acara pernikahan kepada abang kami, Abang Wendy Segaling Baru Malau. Apapun yang kami bawakan semoga bisa diterima, dan apapun nanti yang akan kami kasih sebagai cinta mata, jangan dilihat dari nilai nominal, tapi lihatlah dari hati ketulusan kami. Terima kasih. Matakas di botomu dan di dombu, Tuhan Jehovah debata, molo naik sonang, jala mangulu doa tumpah ubah.
aku pergi. Dan di mana kamu bermalam, di situ juga aku bermalam. Artinya kalian akan menjadi satu dalam melewati suatu duka, bahagia, suka, dan sedih. Kiranya kalian sehati dan jalan serta bersama-sama melangkah dalam terang kasih Tuhan. Semoga keluarga kalian menjadi berkat dan berkenan di hadapan Tuhan serta menjadi keluarga yang dapat dicontoh. Kiranya Tuhan yang campur tangan atas pekerjaan tangan dan melindungi kalian dimanapun kalian berada. Semoga keluarga kalian menjadi keluarga yang bahagia, penuh dengan kasih, damai dan sukacita, serta segera memberikan kalian keturunan. Sekian dari kami. Abang permisi, baik lagu bakusi. HKBP Bululaga Lima Songon Simaduani Ruas HKBP Simaduani anak komuna di bangsa Tikyon dinarohani iman nama kalason pesta pemasu-masuan nama jalo pasu-pasu pardonga saripeo kamuna secoron ituani marhita na posona jadi sehingga mahatani Tuhan mau dicalon anak ini kamu namai dari sulu-sulu muna dina holon lala tuko muna dina ladik sida honon nami Tuhan muna sawan hadan dan tua pinatikum mahujur dijulu ni tapian manang tudio baik hamu mengalaka saya getong hamu dapat persaudian dan itu dengan saya dari rodo hamu membuat dosa da ede tung nama sangot dia benar lasma rohamuna betima
partisiran sijal kami yang sumuton pat magudang no partisi. Bonani hasuron nami dibagai sanor pason di hari nauli hari nadi ganon di batalion rodo kami sian buriatai AKBP ulule garisot kapotahan ima nama lasiro hanyita di laut tadi hari sadarion nam ojak kamuna mga jalo pamas-masuan parlong saripeon sian buriatai agiat maangki itu saya rumah tangga ini berbahagia mengamuna situ bukan anak situ apur mengamuna tujuan dari asal songan hidup dengan dua pinta aku rata-rata marang ini masuk langkongan manang dia pihamuna di pengaratuan ini marato saya kalau kita masih langkongan di bagasan lobason pesadong bukan kami mulai di jatuh di masih dua nami tuhamuna di pernikahan munon kiat malas rohamuna tahu hasangapon ma ulah to dia rumah di bata tahu lasiro hamanan kita ibaga sano pason nai ma pasato nami mati tete titian las marohamuna rawat ma saudi hasangapon mari Tuhan si parolong rohai ala asini rohana manotongi Sondang
dapat na may manang noon si jalahan sa jumpang na may atong tao lamang kata na dengani atong tao lamang sa daliro ay nasa tuntar barita sa atro di bariba rohat taga besonang luhut na dodure ulihan umilok sa daliro say sonang batuwa at songon bangso ng dito naturan olopang deneng malunang kabuti tuwan tate kasusi ibalang kabuti roan na iangkiat mahitang margogo mamula lomoni rohanai Dong mau partisip. Tang moro dan kaba. Binangirong matuhita, sekurak iya ang hita niyan doon sa perjulu-juluan narong di Pererato. Asaria hita, jala darupi hasulot talaw masahaton organisasi tanarong babuka di Pererato. Marpahabayan ng mahita. Na perjulu sahali tong do nahurok nak kening ngapumubi hita son sa perjulu-juluan maluhati ma taroko tutuhani. Binitani dos nirohatay pada tahun tabuka julu-juluon. Jalan ang maralo tu hobar lo manirohani tu hatta. Sonario na poru na hudiop duadel ngai boto hora halak ning arong do lengkap di son. Dang lebih dak kurang. Au percaya tu Tuhan jala percaya tu kita saparera. Jadi di napas hatok kami nong tidak mabet na poru tas semua saringganan nong kira nang babudi ko nang na poru nang arong akabanger mangyur di bagasan roha di budian nyaryon. Jadi nahurok tuhamu permusik nami. Baik kamu masih pelas rohanami pasatun organisasi na somaralo matu lo menuju tuak kami bekas stadion. Nah hopar tu pada nami mau lo ade puji Tuhan. Musik.
tadang dang adong dope lau singoto rodo awito rodahasia ngadung lele marsida dang adong dope lau singoto oras na ito oras hasia mono dukon saut hita mardongan naing manian totong marsia holongan udang mani para langan-langan asa udang gabe sihatan aholongan kudo salelengan mangun oh diri dalam ATP aholongan kudo salelengan mangun nang ro diri dalam ATP Buano kudo ingotoku do ingotoku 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 do Buano kudo Buano kudo Buano kudo marsida dang adong dobe lau singoto rodo awito rodahasia mono duko saut hita mardongan nang manian totong marsia holongan urang madi para langan-langan asa udang gabe sihatan aholongan kudo salelengan mangodu nang ro diri dalam
marga asabinoto partuturan marga dia mah dahat Utasoy tama. gabi majalah horas di hamuna tiap para nami marga hutasoit di bagasa tikyor rodo hami dahang doli di nama dapatok kamuna ima di namar hitihun di nang majalo pasu-pasu borutay do helatay boru nami ma nagabe boruta do borumu bere munay nagabe helanami marhitihun ima dahang doli di bagasa tikyor las tuturang rohanami jalabal gado ujalo hami sinamo ni borutay imana pinatupani bere munay marhitehoni ma pangiduan nami tuhamuna hahadoli nami asasi sadatamiak kita tujulannya arion ima borutta dohot helat tahun asa anggiat dapat akan naliluanna jupang najinalahanna molotuk songoni pe songon di bodini borutay nabu pasahat tami dang namang ulah hulit tami odda pe nabu hupato pahami asa tatamiak kemarapi tamanamiak keborutay anggiat rekak nagabe ropak matua di helat taidok borutay songoni mapadohan nami tuhamuna hahadoli nami hutasoit mau lihat mak pasahap oh langsung mak pasahap songoni mak sahakna raja nami Nama itu berjalan. oh Jadi gabe jalah horas mak. Raja Malau gabi amang gabi para sidoli marhite baru tahun ala sipel mahubain gabi ala na mulu dituba ngaja mo nung mardalan mulus ngatong repot jio mulutuk sipel hubain dak nagabi sipel pertuturan oh labang na martutur na mahita mulai ola niyo sa darion sa hatu saliling na marhite galing tahun jadi nungay huzalo hami dison ima sinamo ni barutan na pinasahan muna tuhami. Totong dohon nami mauliate mariha muna. Gabi jala horas ma. Buyo pakon nami tu warapak ko. Nang dihamuna pe. Para siduli nami. Totong dila tuhata madala ni pasu-pasuna. Ya kapangabahan ni ngolu. Tiur-tiur kapasaria tuhamuna. Tu horas na hita na marapara. So ni dohon nami jo. Tuhamuna para siduli nami. Jadi di berekku. Dohok di baruku bereng mak las di rohata marhide naung majalo pasu-pasu pardonga saripeko di begas sederion bereng mahami dohok ba barian na lagi jadi pikiri mai tangyang ngami si sada tangyang guhami dohok ala baba asa tuzuluan neron jalommu dalamnya kapasu-pasu di panggabia parhorasan nagaibu siya nga uluhan mo tuaka hari na mangiut gabi maboroko tu berekon didok na tua-tua hot jawi hot pinahot ni gulang-gulang boru di sepe di alap tonggo boru ditulang bigi mahatay ito dah jadi mulupuda pos maroham totong sa gajang-gajang nga puda benok kurepitik itu sehat maho jaloma tanging ngami dioloi tuhata matau tangi matuhata tong dioloi matanging ngami satung tibuho di tiadormo di situ bunyana di situ ni boru nabui panggabi honom mutu akarina na mangihut natakas tubu jala natakas totong dongata sahatu nasa rumah tu jadi pos maroham totong anggo di parumah tanggaon dangarong namulus alai martangyang tutuhata mulai pasato dirim tutuhata langging dewi ima perjulu budak kutuh mana bay bersogok boru totong arung lupiak katiki ala nunga botarion hamidau tutuba jadi pedek mahatani amuki sutungin naroham pos roham tangyaki tangyang itulangmu amongmu bere totong ditangyo tuata may asa tungapu di apuamu abing di abingamu totong akapasu-pasu ni tuhata ipanggabia parhorasi itu akarina mangihut song nima dohonon nami tuho song patuzulo ni hata pasu-pasuan posrohaman nong baydokulan nong ulos ni dagingmu totong disipen nongan hupados di hata aka upasay song nima
gawe jala horas ma. Jadi ina barate. Ina mara. Jadi amang permusik. Asa masih jalan kami. Baik ma naribur-ruburi. Kita dorong mana foto tulang ka. Ya, ada foto. Langsung. Ya. Iya. Siu tulang teh. Basta foto hasa atau di sini dia. Lihat manang dihita sa luhut na, lumubi nang diho ito. Di bagasan arin nauli, arin na din ganon. Di basa-basa tuwata dihita las ni Roha. Ima marhite-hite, yan akota. Hela nami, buru nami, parumemo, anak mo. Ima din ang mga jalo pasu-pasu para doon sa peon. Siya bagas joro ni tuwata, apala diari nauli, diari na din ganon. Marhite ima, ito, pasaton namin matutu, ulus pas sa moton, tuha muna, iboto nami, asa, naulion, masamo naulion, masamo na din kan, tu juluan na riyon, paso-pason ni amata namar tua debata. Asa dohonon nami masawan hata di situ tua, ador haduk kami na tugu-tugu ni lobu, ador hatiti tugu-tugu ni horbo, nang ma ibotoku, saur-saur tu nama tua, huhut pairing iri pauku, sahatu namar nini, sahatu namar nono. Matutu. Solo sahatu borte ni tigaras. Pasaton na yung manwayang ulos pas sa moton. Tuho, itok ko na ba siya? Sa luhut na mahita. Gabi, jala horas-horas. Tupawan na mata na martua de bata. Para musik nami, nang pasaton nami manwayang ulos pas sa moton, ba't damang magodang nahobartusin.
nang dihohela. Di bagasan ari nauli ari na di ganon. Nung ngawajak bihamu sada rumah tangga na baru. Di tonga-tonga ni marga Sigalingking. Di tonga-tonga ni marga Malaw. Alani nakiningan hubigi. Hata Buddha, hata paso na pinasa na inatapad nakinto amuna. Imana tarsurat dia besusi. Haring kasok kamu ma mangaraduti hasadaw ni todi. Di bagasan dame doho di bagasan kolong ni roha. Haring kasok kamu ma mangaraduti hasadaw ni todi. Asa di bagasan hasadaw kamu na tuak tiki nanang ro. Iman waeng nagabisi dohonon nami tuha muna. Helaku dohot buruku nang di bagasan obason. Dihohela takas dohu botohami. Pardongano muna. Mulai siyan na posoha muna sa tupartikyanon menjelang mara pardongano muna hampir 10 tahun. Alaninong nga masay bagas di botoho rohani burukon. Babulo burukon gudang do atetena. Gudang do muru di bagasan rohana. Alanima marsya juajuan mamu. Haring kasok kamu ma mangaraduti hasadaw ni di bagasan rumah tangga muna. Asa jupang matong di hamuna. Songon hatan na tua-tua na madok. Balitak bagawin natin abot-abuan. Ari muma helak kuduk buruku gabe. Molo totok kamu marsi Paulo. Matutu. Lasongonima nang diho ito. Ya burukon waeng omma buru siap pudan. Buru si manja-manja mau diami. Halani itu ku ba saya bermahu mengaju buru namion parumaimon. Alana nunga terlalu manja imana ala hasian imana di hami ima ala buru siap pudan imana. Jadi manang nasungod dia pe ito ku na basa ba pangalahon ni nyo parumaimon saya berma iwoto ku mengaju alana dangi si behita. Kita na masugot, kita ma nanang aduan. Asa dohonom ma jadi songonima diho ito diho hela. Diho kata ni tua-tua nama dok asa sidakan yarirang mainna na pihak ditong adalan. Bada muna manadua mana sujadi sirang. Tot di muna matotong masih gonggong. Matutu. Asa tu balala mana tu basi korong di dolok ni purbatua. Asi matong ang rohani amat na martua de bata. Dileho mariamuna tubuan anak tua boru. Donga mo maitong satu na saur batua. Matutu radana. Ba musik nama? Sa ni solumen na sa matugortian ni tigaras. Kupasa tami manoeng ulos helaon. Tuho boruku hasian. Do tuho hela hasian. Alah hubereng do. Pardongano muna na silingonon masatakas do hutada burju do. Alah ni unang maresiwang burju ni rohami. Jadi nung kupasa tami ma ulos helaon. Amang parmusik nami. Asa upasa tami ulos helaon ba beda mang ma kodang na kubartusin. Di jorok karang di
hina dua Ang gubba, ho na mamadok ko nun, ulus silaon. Ido. Madar hilaon. Ho na ma, asa pa singot tilata. Ido. Nyanda ko bereng ko kaya berjuji. Di sa ho pa singot. Ison amang galingging. Adong dumadat hela. Asak yung muna mauna ma. Para datan. Puro adong si Hugason di hami margamalaw. Pak yung muna mauna ma. Songoninang di marga si galingging. Puro adong para daton. Iko pak yung muro na ma. Nyadak huboto dadang perjuji hamu ama. Naburju do hamu. Ay nung ngaleleng itadabor ko kamu. Jalong ngaleleng kuboto do hamu na. Jojo dahita. Marsi teleponan. Jala na naburju do ama. Saha maha burju ammi. Unang di Marisuang. Mulai sian SMA barukon. Nungal say jono ki hamu. Saha tu Batam. Toktong do hamu amang. Ihu-tihu borukon. Namasi hahulong kamu na. Jala roka saur matua mahamu amang da. Marsi ajua-jua kamu. Hope boruku. Foto bergado tete mina. Jo do murko tu si galingging. Foto dai. Pau bainang ati-ati mi unang bai songon nei jolok kida boru. Boy, renomu berganya tete mi songon na juawi. Apala si matu ampe ora salah na nama. Burju mahoda boru mar si matu ada. Iko sarupa bainomu tuau doh tu si matu ampe dakki. Unga matu amuse. Iko si pujiyo mahoda inang da borku. Nei soni ma saha ni hatakku. Lebih malulas tuh lami. Tarhilay. Jadi di soni nang suku do hamuna dua. Podo mamudo tu horokku. Ikut tu hamuna dua. Dang polo mai sampai tu ham. Jala borak do monon nami ai makasawak do hami na hamu. Jala hamu mana manuhur dai nang da amang hela. Hamu mana manuhur uli maru hamu macal. Adi hamu kay mo to na. Sila si Roma huwag ito botokku sungon nagabi hata si paingot. At tu si ma akan dari pangaratuan nga sungon na daurohana diak ka para daton alani iddi ma di hata si gabi-gabi si oras-oras. Baik kamu amang permusik itu naman ja. Lek kamu jo corong isan na jo amang. Gabi-gabi amang. Marhaso tako'y botoku Borhat namaho siya atong anabi Magihutong laikon nagawirong kapi Hadit mananggali botoku Parsani peyong di ikong bengit maho
Ikut hakali Tuhan Tungnaso jadi sirang So sirang di hamatean Oh sabar doho Doa sangat botira Dua-dua Dari nama Naboru di Raja Ho Mai motoku Daga Rohami Mahonu baito ni Rohami Ajar tidak bagi Dohot dai nani Matun diri Gonggong Tuhani Bersani Peoti Ito sabar doho Lai kuna burju Mangatu ajuon Ibo toko Namanjaro Mariluro Borusia budati Damang kainangi Jalan sana nonongku Tuhoi motoku Mai matuani Di tonga di rumah tanggami Polusi matu ami Kamu itu dililit antormu Maranat ng marboru Padi Tuhani Hamu na dua Satu sahur madua Opeto, do dinilai ku si Tungga sadar rumah tangga kamu nasi yang kemal Ulano jabe rumah tangga Si tulung kamu keluarga yang berbahagia Tubuhan anak, tubuhan borma Kamu naik kudo di botongku Saat dong-dong kamu sahur matua Olo nengga parangemu Iroha sangat pondi dan dua-dua Hatari nama Naboru di Raja Ho Mai motoku Daga Rohami Mahonu baito ni Rohami Ajar tidak bagi Rohot dai nami Ilmaton dini Digonggong Tuhani Pasari Peoni Iko sabar doho Lai kuna burju Mangatu-atuon Ibo toko Namanjano Bariluro Borusi aku nanti Damang kainangi Jalasana nohonoku Tuhoi motoku Baik matuani Ditongani rumah tanggami Borusi matu
Atau kamu itu dililitan terbu maranak nan barboru Hidupahi Tuhani kamu dua satu sahur matua Hidupahi Tuhani kamu dua satu sahur matua Pangido magodangmu asa ulusmu tu lem do ibato. Amang permusin nami nang mangulusi ma nyon anak ko tu ibotona beda mang ma ulus na godang na partusi. Jadi tolong irohana na mangiring-iring daging dohot pedita tarbebuhi na maray pasok yung bason tarlumubi mulai na suotan dilaw Tuhan hahipasok dihita yung mga madyalo pasok-pasok pagbagason hamuna kailan iba dohot kung di ba siya bagas doron ito hatay ingot hamuna dua may badan na ginalo mo na memang oh iya okay jadi songon hata siya no matua da inangda palagi tu god ku isra o masaha na borku papusoku akada dinggani da hasian lubi orang mahita dinasalilingon lubi sa puntaw dang pala na gabi mangaruk karya kana ukot na buwa sinero hakit mulai umarboru ho maro perdiabu hita gantu hita kobe yak pihono roda besere itu dia bu komatua ipada posbi audan marhoso hota mabuda nomon mutua jadi lasiro aku gua metang yang baru asa bui dingga musediku sah matu sadari on tung roho siap batam roho musedi dia gabi songon namari ma ateteki naing ma omaharwa saat na baik ni Tuhan kada dinggan ang dia mati dulu ada baru sai si wadame mahoy keluarga tamalaw ang dia ma tujulan nariot boy hitamu si marsiat tusan ang dia ma sunguni nang dihala nami di boto kamu do sungun dia kami keluarga nami malaw jadi nang do mahoda amang helada ikodo maho sibuan dami rihami keluarga malaw damang da asa boy hita mo si martos ni roha tutudan na ron molo pitik sungoni hata na boy hurok da burda molo sungona pe ulos na boy ulay na matua balas maroham da burda jadi adong si otik na ido honokku ala subuy roh kay botom kakakmu opak mahalahin na subuy ro sonari
ngamadlos ni Roha Hami. Jadi mo so boy pero hunaba inulos siya kalahi ngaringgak kami makatay. Jadi mo holon tung karo pi hubay ng giyan mo da las maruham. Sa ito na din nga mabenong mo no dirang gida. Mau lihat tema di Tuhan, dohonokku tibotokku sesra. Unang jotangi so dodak tarelik. Kemekil dok. Ulau tahun, ulau las ni roha. Perjolo si dohonokku tuhodo leku. Wendi. Moloho mulai syadat dana ngahudada. Jala juk dehita rap tiki imar mea mate. Alas ahuta dohita. Di sialani di bagasan partikianon leku Wendi nungabe dialapoi botokku. Totu sahali margati mapartuturan. Tarlumbowi ma tutulakku situasi galingking ate. Salilingot tulang martulang dua walay gopason, hupasaha andong uloson, maramang boru na mau. Jadi dihole ajui botokkon da. Sada dotonakku tuho. Sotung di beko tarili botokkon. Hamisa diri botona moldo mangilekon molo tarilu. Dos maroha molek kuda. Nang songani di botokku sesra senyum joho sauti. Ide ko senyum di beto. Ulinai dengganai molo sahudulan dia kana marhamaranggi. Ngajong-jong besude dison. Disondo omak tua syakakan. Nyodo bapak tua. Nyodo udah si paitolu. Nyodo udah si payopan. Di bagasa partikianon itu dapok doi songon padok ni nama tuai. Pisur bulung ni jior, remetado bulung ni bane-bane, bok dojol masih dok hata tigor, alai diulo tahun, totong do di bagasan roha dia kana mardame. Si wadame doho itu, si walas ni roha doho di bagasan partikianon, las rohaku, ulido di nama muka hita, sahatro di nama ujuk kotokin hari. Sada si dohonokku tuho itu. Molo papa naking medokon nyon nabel ka do tete nyon nadokan idokan molo au medokon Wendi naburju doi botokon alai sotung di kecewa hoko di haburjuan nak dos timbal balik nak ingot tamu ma hatan itu hata nama dok disada Petrus 5 ayat 2 lubi didok disi marsi haholongan situtu mahamu ai dihukumi holong ni rohaido gudang dosa. Molodung dapoti dapat ma somon padok ni si tua-tua di bibel pada narobi makatai do panurirang ni debata. Hamuna dua nung ngadapot marsirokap ni todi. Toka tung naso jadi sirang benon ni beda manakata. Di sonito adong hubuak kami songon ulus na hapal. Asa hafal di hamu akapasu-pasu nasihat Tuhani ulus gabi asa gabi hamu tujulan niari asa pinalu tagading hawanak palu-paluna hatop pamu mangabing-abing tao nih ikon anak dua tong pangguaran di hamu buha baju di sialan itokku dohot toleh di son adong do hubuan ulus adong sian ibotom si Edi siak Kalimantan. Molotung hami pefasahat todang boy akai botomi. Rodi bagasa partikianon las marohami tok kuda. Sotung gabi tari luilu hoda. Da ulaon di bagasa partikianon ulau las niroha. Asa saha ni sulu tinogu tubortean di tigaras. Leleng atong hiton sudi mangolu. Sahat atong tupang gabian. Sahat ma topar horasan sidok botima. Musik disi au pe par musik dosianon molo au mabita sotung di bekwede
Alana mulana gabi doon, mulana horas, mula jadi honamang. Kanau calo siya now. Kami hula-hula muna. Ima di lo muna di bagas sedarion. Dinang sikop pamumadzalo pal masu-masu partong asaripion sebagas doron itu hatta. Anggiat madutu barhite uloton di pasu-pasu tu hatta ma hamuna tubudan nyarion. Asa dohonan masongan hata ni batuan. Dekkan yari orang main natok pea di tongaonan. Badan muna na sudah disirang. Tot dibumat tong marsigong goman. Asa rumah ijuk matur magorka. Margepak kon uju purba. Sa itu umat hamuna anak na bisuk jalabur na malo baroha. Dongan muna matongani sa batua. Matutu. Sa di solo mena sa maperteat. Tot tutigaras. Sa mau mangolu leleng. Jala totong horas-horas. Matutu. Abang permusik nami. Aleng borhat na mahamil laho pasahat ton ulos nagadyang. Asapek kamu mojo godang na ho partusi. Semedang de jolo.
dengan sahutan namin. Terpaksa dengan sahutan. Ay, kompor, mau ko. Mau ko, ang buong liber, kamasok ka na ko.
Jadi di Niroha doh hita sude aka omat tuam dohot inang udam nak kening hubege hatai 10 tahun di sini doang giku dan alani gugah pena di pertibion arong doh hape rokap ikon mabayan kabedenggan dia sido honok ko tuhan nak kening ngadi alap pita sa joron tuhani praboga somu marhite na posoni tuhani nak kening doh hubege hatani inatapat ditan do sujadi sirang doh yang koso sinarang ni habatean jadi sido honok ko ito tuhan gi hamuna dua otik do sare natabba sare bolu sikorte iko dua barabot ni alai bolu di hamuna dua sonari sare tabba sare na iko sare barabot ni alania hatau do kosoni iko sare duro hamu menimpu sare keluarga ne baru di tonga-tonga ni kami akka keluarga mda anggida jala bolu sido honon nami muste toho son hami neng mabenulos manggi tu hamuna dua bolo hita halak bata anggi alania sahudo halak bata kita bolo halak bata marulaun tung masai penting do ulos patakon alania ma sahudo penting hatani uloson bolo ho hamuna dua anggi ima hatani uloson tipis marang hapalon om hatani uloson dang kita sotung langgus o marna tua hamuna dua sotung langgus marsima tua ido tujuan ni uloson asa tabape uloson ido tujuan na jada unang langgus samutok kamar pamili ido tujuan ni uloson de hami pero honon nama sotik songon hata songon ido na tua bitang na marumis main na tumpun na sumorok anak pedi hamu diri baru petong torok bitang na purat tano main narangking mamarsirang gongat tumbadat tapi no pada udah tahun ditabi mamarsirang goman balitang mana bagabe tumudalo cita dua bolo tum hari muda magabe bolo hitam mars pauloluan botima nama lo nami arong lebih habis bah wala ate manang tutu di hita salu na jadi sadari ope tutu pariban nunga jadi keluarga ne berwe tutu hamu jadi nang partudurat tobe tutu tu sigalingging gebe ne beruma salilingon marlai rohita morosonari nganggi kuweo jadi sayang dia matutu gebe keluarga na berbahagia hamu tujulanon atau pamu diditi adormu mau lihat ya Bama na partu si amang aning marcok Bayar dengan tiga
Kapari pamunon sentik-sentik ka? Sentik-sentik. Isok kubuk kami to ulos si gajang rabu. Gajang matong hata pasu-pasu ni Tuhan nak kinik siya nang di jalamu ni siya Tuhan. Marhite uloson, hamisan hula-hula muna na ison. Say songon hatani nama tuay madonon nami ito, le asa baligamen na pagabi na tumundaron si Torowan. Ari muna matong lay nami do tiboto nami gabi ala olo hamu masi pauloluan. Songon taba na sa utik ito nami lo do lay nami mulo na rumah tangga ito. Adong upasana. Upasana habang may na siburuk songgot main na Tudurame. Tudurame, betul. Tudurame. Molo sare rai dot ito namuruk, sare ko si bodami. Oke? Ala neng rona mami to lau mangulosi, permusin nami. Baik kamu majo sinai maratai majo baik kamu. Ala ramiro hamison. Tol edo.
pengantin boru do pengantin bawa rodo hamison ima dongan kongsi ima kongsi ni bapamu rodo hamison mabuan ulus songon naung biasa di wilayah kami di bangsa perkongsion mola dong pamuli boru sian anggota kongsi rayedo kongsi lau pasaton ulus sian kongsi jadi di son rodo hamin yang pasaton ulus sian kongsi siang giat matutu uluson makorhon akasilas roma tujulanon dalamuna sian arubani debata siang giat jadi kami sian kongsi bak kamu mah godang nahu partusi itu oke kita lihat tuh. Urutan nama ke studio naik. Urutan studio naik. Nau saha mahata mau lihat yang pasal tamu itu amun. Horas, Horas, Horas. Jadi songoni mah. Bapak pasaha jotonakku duberei. Anong do upasana idokko ni mana. Sinua ni nahautora si tonga-tonga ni huta. Berjuamu na top marnatoras. Sanga bek kamu do si matua muna do na tua muna. Suak kamu may asa gabi boy perlinggo banyak ka na matua. Molohai berek kamu kasar-asar. Buat masar ni pilo nga duhur. Padomu tu asar ni pilo nga baroba. Sa itubo matong anak ko muna ko'y gubernur. Boy mo sa gabi bupati. Lao may nahorbo tuguluan. Lobo tu dapalan. Saya dapat muma na niluluan. Jupang muma na sinarahan. Ima hata ni Perkalimantan. Dara parjolo maulos na pasaton nami. Ipasamangihuan non. Sa na robongan non. Pate nami. Ay, ito manurmat tong manumangihu. Ay, sa idok kotsol may namalo no. Pay mado na to.
nami. Napahopuk ko na dua. Ang giat mak, gabi rumah tangga na berbahagia hamu. Takut sama Tuhan nga nang ya. Ima tutu. Ima tutu Yala ako. ikut tamu hatanis Yosua na madok. Alayang guau doh dongan saja buku ikon Jehovah do uluakku. Ima tutu tulang. Jehovah matoktong oleh hamu di tonga-tonga di rumah tanggamu damang dah, denang dah. Jadi si dohonok kumatuhamu na dua, apalagi hoy nang burju mahobas na to na didok. Mangula mapangula hutul duga-dugadu. Burju hamu marsi matua suwak ni manang mardongan saja. Tubuh mahariara di dolok ke purbatua. Tubuhan anak dot borum hamu dongan nusa urmat. Ima tutu. Dokonok kudu petong hatani surat sama dokon. Yo aik ni sumur, gajang aik ni bodar. Saya si gajang umur mahamu pohopuk ku jala si tor porporan, uhut di pasu-pasu Tuhan. Ima tutu. Ison, adok ulos subuh denang da. Unang di ulos dada di gelepung denang da. Alai, pasu-pasu na godang idoroha nasonang. Ima tutu. Alani, Ati adong da beneng madoha ta dia katulang nami satu bulan hari nami. Ungabe. Gabe horas. Unang gabe. Oh, kasihnya seperti sungai. Allah. Iya. Haleluya. Haleluya.
malam ditabay di batari hamuna dihahipason ni pamatang gajang ng akaw murmuna asutok kamuna adong dia kanalaho maniranir hami dia kalbere munon borotong hata mo liate behwasat tami katulang uli jalago marohamuna barhite hunima dinaw sikop idi pasata muna pasu-pasu ulos na gajang ulos to ratrabu tupah pumunono raja nami neng Roma hami manob-manob bahamuna salahuna di raja ni hula-hula nami alai parjolo hula patami katulang opung doli molo tumpe holat tangan marsob bahamiro 10 jari-jari pasapul sadau si majujung uli jalago marohamuna songoni ma pandohan nami jumulu tuhamuna dia katulang nami doa kampung nami siluk buti majamak katulang atau ngabang parmusik nami dina laborhak mahami manob-manob dia kahula-hula nami salahuna paborhak mahami bah la manob-manob hula-hula nami do uning-uning amme baik nama Tio, labe horas-horasi.
kabaribammu. Ala hono na ba siya kangan, siya kami sudi. Jadi roro kami, ima di nama kalason pas-pasun di bata. Jadi di parjong-jong nami di sok. Molo di joloni hula-hula tope akang. Kupasata mi songod dia. Nabuhi tarbahe kami. Ale dohonon nami do. Molo tu kolabuhi nami pe di berek koro tu son. Takas do di raruti horo kami akang. Jadi molo tu kolabuhi nami di berek kono aing. Tatangnya koma tu akatikin namang hudon. Ya anak doho parumeta di son. Agiak ma gabi keluarga na berbahagia. Keluarga si walas ni roha. Jala totong keluarga namar Tuhan. Di hoanat doho di parumah di son. Memahami aka inangudam si madua munay nang hatatupak do nasya kami. Alasong nahurok nakin too ma Wendy. Molo holat tungbuhi nami pe nabuhi di berek kamu angko sepatu paun nami dang nasa dia alai buhi nami berek kamu nadoho dohami aka udam si matua munay nang makalason pasu-pasu naong jinalo muna siya bagas joron itu hata jadi melutuk songon ipe nabuhi pasatami siya kita nomor pariban akang uli jelas maroham. Asay manarita na halakon nakitang kita sato. Ano peto nga di itu. Jadi songonima si dohonon nami aladong alas bagas porrinon nagkataw pami tong bulak aladong akasuda tong si kejaro tuhuta. Jadi molotong pitor bulak kami anong akang so tong gawe songon naharo hamate. Molotong pardulo kami anong bulak ti urma uloton. Jala sauk mah diapu anak dok parometa pasu-pasu tu hata song ni masya kami. Boru nami. Gawe tulang. Terluwi ma di hona boru. Totog las rohaku mamereko. Onnama siap puna gelai kona teh turus sude boy di pasohoto iman las rohaku mamereko. Asirohani Tuhan tu akarina mangihut ditabay Tuhan tahu umur di hopeng ngik saurma tuwa ho. Pehuti akapidak permona teh. Jadi di leku kami jurusan hula-hula sude. Akka hula-hula ni bapa, hula-hula ni opong mo ngay sude. Terlumuwi matulangmu kami kan. Pasahaton dalan ni tamyang kami marhite ulos si torok rabuon. Martinangi madibata anggiat ditangihon diak katangyang nami. Boy apuamoy abing diabingammo apu di apuammo. Akapasu-pasu di tamyang nami, boy hang uluh mo tuak karina mangihut. Jadi dilaiku doh ibotokku. Anon tabakku rupiah hata pasu-pasu. Jala audo nong papu pasu-pasu tuh tukani jewat teh. Jadi nungai sok kami jong-jong. Benon nami ma dalam ni tamyang kami marhiti ulus toro rabon. Molo tuk sodon na boy. Tarpasahat kami. Las rohani badan, las rohani todim. Bereng maki hadiran nami sudi jurusan hula-hula. Dua rohan nami. Satu hula-hula nyopong mo. Sisa dapat pena dua kami ate. Jadi pertua honomu may. Tua karina mangihut. Hari bersejarah di Parsohotomon. Satu nasa rumah tua ho. Asima rohani Tuhan tua karina mangihut. Si huti apang, si huti jual maho. Baru tua karina mangihut. Totong si buat sangap si buat tua di keluarga di Sigalinging nang dihami aka hula-hula ima dohon nami tung takas maho hasahatan ni pasu-pasu di tuata marhite di panggabiya parhorasan di situ buni anak di situ buni boru tubuh honomo mai totong natakas tubuh natakas sorang jala tu takas dongammo sahatu nasa rumah Tuhan asa Guhan namin masongon hata pasu-pasuan. Asa bintang na rumiris, tua bon na sumarop, tutakas di dulu ni purbatua. Pasahaton namin ma, ulos ito rabon dalan ni tamyang ngami tuduh hata. Totok tubuh mo ma anak riris,
boru torop tung takas dongamu sahatu. Matutulah. Matutu sinua kariara takasi partukuan ni huda. Si tubuhan na bersangak ma, anak na bersangak ma, boruku dohot boru aka si buat tua. Matutu sah solu tinogu tu batean. Upa sa tamen non di dalam tamiang ngamion. Liling maho mangolu, tung mangapu ma di dalam ni panggabean. Jadi amang permusik, asa upa sa tami. Ulo si toro rabon, bangulo si daging ni, boru namion, dohot bere namion. Bayan na ho partusi amang. Isang nema, siya kutasoy manjumolo. Ya. Ulo si tulang mo sa kartera. Doa ka live. Suri ida, unuti ida ma. Ida suri ula-ula.
Jadi gawe sal. Jadi songni manita asaropa morota. Latsang depa mahita. Tatur parisata. Halahimat tem di jolat ya. Sudah ita jurusak hula-hula dangak kabor nami. Wah, nggak siap. Jolo saya mah saya jalak kamu anong. Nga, amang parmusik nami. Nang Roma kami mantapot tulang nami do si meto nami. Bay namang musik ho parto sila guhuri ay bay. Bay, mas ina. Oh, mina, bay. Siu tulang tay. Baik jauh Mandala. Pak Topong. Ya, Tapa Isa. Wala tiyo. Nang raw na matulang ta, law manugo, bere na tuto. Mau lihat ya mak. Di hamuna mang baru nami. Alahami nama papuho pasu-pasu tu bere nami on jala manugo tutongan ibaga sate. Dos maruhata. Jadi nahu maksud di siak karajannya mang baru. Gabe tulang. Lihat kamu manudalan dung. Hutu guhami anon. Baik kamu pada di siamu isi. Parbuena bir doh multiwa teh. Mengalekak benar tulang. Jadi asahu papo kami hata pasu-pasuan ni dohono nami masong ni dok ni hata ni upasu asahor positik taduk parbutuha mangalilit permata mangalu-alu di zapalan doy mazapali di huta do anggo marangalu-ngalu sudi hata pasu-pasu siya kula-hula muna siya dongan tubuh muna totong siya raza na dia nalulo. Apa may di parsaumu muna. Tua dia bara muna. Jala tuk takas may. Apa muna. Tu tongan ni jabu. Matutulang. Jadi song nima. Apa hong manauli, apa hong manarenggan. Jadi amang para musik.
Asa tutakas utogu hami berenami o tutokan ibagas nay. Bahay masitogu na uduli. Alay Panginoon namin ang boro. Amang parmusik. Molulong sa inibig ko isipuli man ng doha sa ating studio ete. Gabi. Gabi jala horas. Jadi bahay mamang asa bubay kami ulos panugo. Dahil ako matuluhan. Jadi songoni ba di hitabonan niya suton. So may tamosek asata ko hula-ulat ta. Satu kaulat ta. Menoliling itu bersiapkan. Tomar jauh masuli. Roma itaw son. Iya. Suwak songoni nang dongat tubuh namin ang tahun. Haha ni hela.